Ngepunka berita ngalih hari tu enggau ngelansa batang berita. TYT ngundang raban atm enggau raban Rumah Kanak-Kanak Toh Puan Norkiah. Datuk Amar Douglas Uggah ngabas endur penusah angus di Kuala Baram. Wisma Melayu Sarawak udah manggai 30% tebu. Perintah Sarawak benung ngelangkar rang undang-undang baru ngatur penyakai kapal Bintulu. KMKK besai pangku pengawa. Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Tuai Pemegai Menua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar udah ngelimpangka awak diri ngundang raban soldadu Malaysia, ATM, Pemerintah Medan Timur Soldadu Darat sereta raban ke diau ba Rumah Kanak-Kanak Toh Puan Norkiah. Ba pengerami ke diatur di Kem Penrissen Batu Lapan kena lemai Hari Empat nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi udah nyuaka pemeri ngagai tiga penerima ari kaban enggau anak ke ditepan penyakit raya sereta enam orang ke baru megai pengarap Islam. Bela disuak pemeri ngagai lima soldadu dalam kategori asnaf enggau 20 nembiak mit ari Rumah Kanak-Kanak Toh Puan Norkiah. Sama datai ngerichah pengerami lemai nya bini iya Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi. Tembu pengawa nyuaka pemeri nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi begulai enggau raban atm ke datai sama sembiang Maghrib sebedau ngulu pengerami makai lemai dientudika sembiang Isyak enggau Tarawih bebala mayuh. Sama datai Panglima Medan Timur Soldadu Darat Dato Muhammad Sofi Muhammad Lepi sereta bini Datin Ernie Irawati Rosli, Panglima Satu Divisyen Mejar Jeneral Dato Muhammad Fauzi Kamis sereta bini Datin Nurul Amira Ahmad Yunan, bala Panglima Formasi sereta bala temuai dipebasa ke bukai. Udah nya berita pasal Chairman Komiti Penyaga Penusah Sarawak, JPBNS, Datuk Amar Douglas Ugambas disempulang bala tim iya udah ngatur pejalai ke tapak rumah ke angus di Kuala Baram ditu kena Hari Empat. Dulu ari nya, Datuk Amar Douglas Uggah diberi penerang pasal gaya penusah angus nya di Bilik Aum Besai Opis Residen Bagi Menua Miri. Iya bisi dipadahka penusah nya nyadi bepun ari gaya hari angat enggau rangkai. Taja pia 90% api mujur dipadam ba endur ke angus kira pemesai lebih 100 ika. Nambahka nya, bisi 113 buah genturung pendiau di bagi menua Miri mega diripot suntuk ai. Berebak enggau nya, iya meri terima kasih ngagai Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh, JKM, Opis Bekal Ai Menua Pesisir, Jabal, enggau Kaunsil Ai Sita Utara, Laku, ke udah meri bekal ai ngagai genturung pendiau nya pengudah nerima ripot. Sama datai Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Pengereja Kasar, Imigresyen enggau Mantau Projek ke mega Adun Mulu Datuk Gerawat Gala, Direktor Opis Parit enggau Entali Ai, DID, Negeri Sarawak, Datuk Insinyir Teknologi Ahmad Deni Ahmad Fauzi, Kontroler Kualiti Rampa Ngelingi Sarawak Kaunsil Pengeraja Asal enggau Rampa Menua Sarawak, NREB, Jack Liam, Residen Bagi Menua Miri, Jamali Busri enggau Tuai Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia, JPBM, Zon Enam Miri, PGKB Ismaidi Ismail. Berita di Kuching, Kompleks Wisma Melayu Sarawak enggi Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak, AKYBMS, di Jalai Diplomatik Petra Jaya diatu udah manggai 30% tembu. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah projek ngaga kompleks ba tanah pemesai 6.5 ekar nya disadang tembu menyana kena tujuh Mei 2025. Iya madah, Wisma Melayu Sarawak bisi balai ke kedua pemadu besai pengudah Palan Konvensyen Borneo Kuching, BCCK. Bangunan Wisma Melayu ini mengandungi satu dewan yang agak besar juga, boleh memuat kurang lebih 2,500. Kita mempunyai letak kereta. Eksekutif 260 semuanya. Ada juga bilik untuk pejabat, untuk galeri. Ini adalah dalam fasa pertama pembinaan bangunan Wisma Melayu ini. Fasa kedua, kita nak rancang pembinaan untuk komersial untuk hotel ya, yang perlu ya. Iya berjaku bunyinya ba aum pemberita pengudah ngabas pejalai projek ba tabat projek Wisma Melayu Sarawak Jalai Diplomatik kena Arimpat. Ia madah ke diri temegah ati mendak pejalai projeknya nak dia tu lalu ngarap ke bala kontraktor. Uliah berjalai ke pengawal bakal selama ngambil tagap projeknya tembuk kena 7 Mei 2025 boleh dicapai. Penemu niri ke Wisma Melayu Sarawaknya datai hari Niang Pehin Sri Datuk Patinggi Adenan Satem Kemega ex-chairman Kaunsil Pemegai Amanah AKYBMS Rambau Semina Budaya Melayu Sarawak tahun 2007. Pengawal Nasih Tanah sudah diperjadi ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg bulan Disember 2020. Sama datai sapi Chairman AKYBMS Datuk Seri Muhammad Naroden Majais, Chairman Komiti Nembiak Ngelumba Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, Chairman Komiti Pelajar Induk Ngau Ruang Bilik AKYBMS Datuk Sharifah Hasidah Said Ahmad Ghazali serta temuai di Kangau Kebukai. Perintah Sarawak dia tu benar ngelakar rang undang-undang baru dikena ngatur pengawak bak penyakai kapal Bintulu. Kosapi Premier Sarawak Dato' Amar Wan Tengah Ali Hassan perkaranya digagak ke Tegal Akta penyakai kapal Bintulu 1981 ke Bisik di Atu dekat di Padang Mela. Dimaklumkan juga Akta Pelabuhan Bintulu 1981 yang sedia ada akan dimansuhkan dan perkara ini dijangka akan dibawa ke Parlimen pada tahun ini juga oleh Kementerian Pengangkutan Malaysia. Ia berjaku bunyinya dengan teks jaku dibaca Sapit Menteri Pengangkut Malaysia Dato' Hasbi Habibollah bak pengawak nutup program Kembara Bertadarus 2024 di Masjid Al-Ghazali kena Arimpat. Kau Menteri Dagang Antarabangsa Industri ingau meranak ke pokoknya sepekat pemertiati MOU ngambil penyakai kapal Bintulu ke desain kena 22 Mac tu tadi nunjuk ke pengeran perintah ngemansang ke Bintulu jadi sebuah sitak hub ekonomi kuasa baru dengan nambah ke aktiviti kapal di rantau tu. InsyaAllah dalam tahun 2025 Kerajaan Sarawak akan mengambil alih sepenuhnya Pelabuhan Bintulu dan menguruskannya mengikut acuan Sarawak sendiri. Berebak ngonya Dato Hasbi ngari ke Dato Ahmad Awan Tengah Ali Hassan nyuak ke pemeri ngagai 30 nembiak mid asnaf. Kelimpah harinya pemeri sepenyampau RM5,000 engau sebuah Al-Quran mega diberi ngagai raban pengatur Masjid Al-Ghazali. Sama datai Chairman Council Director Council Penyakai Kapal Bintulu Datuk Syarkawi Alis, Manager Besar Council Penyakai Kapal Bintulu Mizul Amir Madrus, Pegawai Upis Agama Islam Sarawak Syukri Syarkawi engau Chairman Masjid Al-Ghazali Sumardi Ghazali. Seraya berita kepenudi. Tuai Raban Bangsa ngau Tuai Komuniti KMKK di Pelilia Sibu besai pangku pengawal mantu mengangkat ke negeri itu meruan engau kondusif agi di Uan. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh pengawak berumah ngau perintah lokal Dato' Michael Tiang Minti Mada ke buah pihak Laban Sibu bisik Tuai Raban Bangsa ke Pemaduk Mayuh. Ia berjaku bunyinya ngagai pemberita pengudah nyuak ke surat ciri ngagai tuai Raban Bangsa Cina di Upis Peliliah Sibu Ari 3. Sepenyampau 7 tuai Raban Bangsa datai hari siku pengulu engau 6 kapitan ungkup sitak kunsil negeri Dun Palawan udah nerima surat cirinya nyengkaum kedua baru diciri mangkuk pengawal. Dato' Michael Tiang ke mega Kaban Konsil Negeri ADUN Palawan madah servis siku tuai raban bansa baka sebuah kedai serbaneka atau ke kedai 24 jam kalai sidak meri servis nadai ngira jam ngundur. Nya alai ia meri terima kasih ke pengeransing ngau pemanah servis diberi semua tuai raban bansa ngelamat tu. Nambahkannya, ia mega minta bala tuai raban bansa ke baru dipadu gawak ngambil seruran ransing gawak ke servis ngagai rakyat di pegai sida. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai ngau aku Debbie. Sebedau ngujung ke Buletin, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin Ukas edisi ngalih hari tu ngau mendak pengawak Tuai Pemegai Menua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngelimpang kawat diri ngundang Raban Soldadu Malaysia ATM, Pemerintah Medan Timur Soldadu Darat serta Raban Kediau ba Rumah Kanak-Kanak Toh Puan Norkia ba pengerami ke diatur di Kem Penrissen Lemai Arimpat. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Kawasan-kawasan yang sama.